Okay na ang lablab. Okay na po. Okay na? Ang sabi ni doktor? Ang sabi ni doktor? No? No? No what? No what? Pacifier. Say. No, Papa, patay. Then, what more? No, patay. Pacifier? Ito may pacifier ka pa. Doktor! Doktor! May pacifier naman, Orvin, oh. Doktor! Oh, oh. Oh, broken the teeth mo. Doktor said, oh, broken ang teeth mo, Orvin. Tanggal mo ang fire. Papa, no, patay. What? Oh. Rico.